Yn y fideo diwethaf, mi wnaethon ni ddangos bod T1 a T2 yn amcangyfrifynau diduedd ar gyfer y cymharu'r. Hynny yw, cymharu'r pwysau'r afalau oedd yn ein perllan ni, neu yn ein poblogaeth ni. Ac mi wnaethon ni wneud hynny trwy gymryd sampl o 3 afal o'r holl berllan. Ac i brofi bod T1 a T2 yn amcangyfrifynau diduedd, mi wnaethon ni brofi bod E o T1 yn hafal i myw, ac mi wnaethon ni'r un peth ar gyfer T2. Nawr y cwestiwn sydd gynnon ni yw pa un o'r rhain yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau, T1 neu T2. A'r ffordd i ddatrys hynny yw i edrych ar amrywiant. Amrywiant T1 ac T2 ac yna eu cymharu nhw. Felly, cyn bod ni'n edrych ar yr amrywiant, be dwi am wneud ydy ail-ysgrifennu T1 a T2 mewn ffurf sydd efallai ychydig bach yn haws i ni fedru ei trin ac llai o siawns y gwnewn ni gamgymeriad. Felly, ar gyfer T1, dwi'n mynd i ysgrifennu hwnna fel x1 dros 3, adio x2 dros 3, adio x3 dros 3. Gech chi weld yn y man pam mod i'n gwneud hyn. Ac yn yr un modd, ar gyfer T2, dwi'n mynd i ysgrifennu fe fel 4 dros 5 x1, tynnu ffwrdd 2 dros 5 x2, adio 3 dros 5 x3. A be dwi'n mynd i wneud nesaf yw cyfrifo amrywiant T1 a T2. A be newn ni? Mi newn ni ddechrau gydag T1. Felly, amrywiant, y variance, felly, var T1 yn hafal i variance o x1 dros 3, adio x2 dros 3, adio x3 dros 3. Ac os dyn ni'n cofio nôl i'r gwaith llynedd, dyn ni'n medru ysgrifennu hwn fel 1 dros 3, ond mae rhaid ni gofio sgwario hwn, var x1, adio. Yr un peth eto, dyn ni'n gallu cymryd yr 1 dros 3 allan, ond cofio sgwario. 1 dros 3, wedi sgwario var x2, ac yn yr un modd ar gyfer x3. Felly, 1 dros 3 wedi sgwario var x3. Os newn ni gofio, x1 oedd pwysau afal 1, felly yr afal cyntaf yn ein sampl ni. Ag, os newn ni edrych yn ôl ag ar y fideo blaenorol, mi wnaethon ni ddiffinio amrywiant fel sigma wedi sgwario. Felly, amrywiant pwysau afal yw sigma sgwed. Felly, dyn ni'n medru amnewid i mewn i fan hyn. Felly, mae gynnon ni nawr 1 dros 9, sigma wedi sgwario, 1 dros 3 wedi sgwario eto, 1 dros 9. Mae'r un peth yn wir ar gyfer amrywiant pwysau'r ail afal. Mae hwnna'n mynd i fod yn hafal i sigma wedi sgwario, ac yn yr un modd, mae gynnon ni 1 dros 9, sigma wedi sgwario ar gyfer y trydydd afal. Felly, os dyn ni'n cyfuno'r hyn at ei gilydd, 1 dros 9 sigma sgwed plus 1 dros 9 sigma sgwed plus 1 dros 9 sigma sgwed yn hafal i 3 dros 9 sigma sgwed, neu 1 dros 3 sigma wedi ei sgwario. Nawr, fe wnewn ni gwmws yr un peth
ar gyfer T2. Felly, gawn ni gychwyn gan edrych ar variance T2. Felly mae gyda ni var, a gawn ni ail ysgrifennu T2 yn ei ffurf newydd. Felly, 4/5 x1 tynnu 2/5 x2 adio 3/5 x3. Yn yr un modd, allwn ni wneud chydig o newidiadau i'r linell uwchben, allai'r 4/5 yna i ddod allan, ond mae rhaid ni gofio i sgwario fe. Felly, gyda ni 4/5 wedi ei sgwario var x1. Mewn modd debyg, allwn ni dynnu'r -2/5 allan. Felly, 2/5 wedi ei sgwario. Ond tro hyn, gawn ni gofio rhoi'r minus o fewn y cromfachau. Var x2 adio yr un modd, ni tynnu'r 3/5 allan, felly 3/5 wedi ei sgwario var x3. Gen ni symleiddio hyn ychydig bach. Felly, yn yr achos hyn, mae gyda ni 16/25, ac fel nes i esbonio o'r blaen, var x1, mae hwnna'n mynd i fod yn hafal i sigma sgwed, felly ni amnewid yn fyna. Yn fan hyn, mae gyda ni -2/5 wedi ei sgwario, felly 4/25 sigma sgwed, ac yn fan hyn, 3/5 wedi sgwario, 9/25 sigma sgwed yn ytrach na var x3. Allu ni dacluso hyn chydig bach, ac mae hynny yn rhoi i ni 16/25 sigma sgwed, plus 4/25 sigma sgwed, plus 9/25 sigma sgwed, yn rhoi i ni 29/25 sigma wedi sgwario, neu sigma sgwed. Felly erbyn hyn, mae gyda ni werth ar gyfer amrywiant T1, sef 1/3 sigma sgwed, ac mae gyda ni werth ar gyfer amrywiant T2, sef 29/25 sigma sgwed. Ar ffordd i benderfynu pa un o'r rhain yw'r gorau o ran ai T1 neu T2 yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau, dyn ni'n dewis yr un sydd gyda'r amrywiant lleiaf. Felly, beth sydd angen i ni ei wneud yw cymharu amrywiant T1 gyda T2. Efallai bod rhai o'ch chi'n gallu sylweddoli wrth edrych ar y ddau rif, felly edrych ar y rhif yna, neu ar y gwerth yna, ac ar y gwerth yna, bod variance T1 yn mynd i fod yn llai, ac o ganlyniad T1 yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau. Be dyn ni'n mynd i wneud nawr yw edrych ar ddau brawf mwyn profi bod var T1 yn llai na var T2. Hynny yw bod amrywiant T1 yn llai nac amrywiant T2. Yna, petai ni cael rhifau sydd ychydig bach yn oddach, medrwn ni ddefnyddio'r profion hyn i ddod i gasgliad pa un yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau. Dyn ni wedi dangos bod var T1 neu amrywiant T1 yn hafal i 1/3 sigma sgwed,
ac bod far T2 neu amrywiant T2 yn haflu 29 dros 25 sigma sgwed. A beth yn eisiau yw canfod pa un yw'r lleiaf, pa werth sydd gyda'r amrywiant lleiaf. Felly, mae yna ddau brawf, a'r prawf cyntaf yw edrych ar y gwahaniaeth rhwng far T1 a far T2. Felly, be fydd angen i ni wneud? Fydd mynd far T1 tynnu ffwrdd far T2. Ond, cyn mod i'n mynd i ddangos ar gyfer yr enghraifft sydd gyda ni, mi wnawn ni edrych ar gyfer rhifau chydig bach yn symlach fel bod ni'n gallu gweld yn union beth sydd yn digwydd. Felly, os oes gyda i far T1 tynnu far T2, ac beth os ddweda i bod amrywiant T1 yn haflu 10 ac bod amrywiant T2 yn haflu 4? Wel, mae 10 tynnu 4 yn naturiol yn haflu 6. Felly, gan fod 6 yn rif positif, mae'n amlwg felly bod y 10 yn fwy na 4. Felly'r un sydd gyda'r amrywiant lleiaf yw T2. Ond, petai ni nawr yn ei trwcio nhw o gwmpas, felly, amrywiant T1 fydd 4 ac amrywiant T2 fydd 10, dyn ni tro hyn yn mynd i gael ateb o negatif 6. A gan bod gynnon ni ateb sydd yn negatif, mae gynnon ni amrywiant T2 yn fwy nac amrywiant T1. Felly, T1 fydd yr amcangyfrifyn diduedd gorau bryd hyn. Felly, gan ddefnyddio yr un fath o logic, fe wnawn ni edrych ar ein henghraifft ni. Felly, far T1 tynnu far T2 gyda ni. Far T1 yw 1 dros 3, sigma wedi sgwario, tynnu ffwrdd far T2, sef 29 dros 25, sigma wedi sgwario. Peth cyntaf newn ni yw defnyddio'r un enwadur. Felly, ewn ni dros 75, felly 25 dros 75, sigma sgwar, dros 75, felly mae angen lluosi 29 gyda 3, felly 87, sigma sgwar. Yna, os gynnon ni 25 dros 75 sigma sgwar, tynnu ffwrdd 87 dros 75 sigma sgwar, mae hynny yn rhoid i ni negatif 62 dros 75 sigma sgwar. Felly mae sigma sgwar, felly ein amrywiant ni ar gyfer pwysau un afal, yn mynd i gymryd rhif positif. Felly, mae rhaid i negatif 62 dros 75 sigma sgwar i fod yn rhif negatif. Felly mae fe'n mynd i fod yn rhif sydd yn llai na 0. Felly, os yw yn rhif sydd yn llai na 0, sawn ni edrych nôl fan hyn ar yr enghraifft nathon ni. Gan bod yr -6 fyna, negatif 6 hyd yn oed yn llai na 0, mae'n dod i'r amlwg bod far T1 yn llai na far T2. Felly, yn ein hachos ni, mae amrywiant T1 yn llai nac amrywiant T2. Felly, mae amrywiant T1 yn llai nag
amrywiant T2. Felly, T1 yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau. Dyn ni'n barod wedi profi bod far T1 yn llai na far T2, ond mae rhaid ni hefyd fod yn hyderus yn defnyddio'r ail fath o brawf. Dyma'r prawf a'i trwyddo gyda chi nawr. Mae'n eitha tebyg, ond y tro hyn, yn hytrach nag edrych ar y gwahaniaeth, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar ffracsiwn. Felly fewn ni far T1 wedi i rannu gyda far T2. Ac fel o'r blaen, be newn ni, cyn edrych ar ein gwerthoedd ni, gewn ni edrych ar rifau sydd ychydig bach yn neisiach. Felly, yr un modd, far T1 wedi rannu gyda far T2. Ar gyfer ein hachos cyntaf, mi newn ni ddweud bod far T1 yn hafel i 3 ac bod far T2 yn hafel i 4. Reit, efo'r rhifau hyn, mae'n ddigon rhwydd i weld bod far T1 yn llai na far T2. Ac o ganlyniad, T1 fydd yr amcangyfrifyn diduedd gorau. Ond beth sydd yn bwysig i ni ei nodi yw bod hwn yn ffracsiwn lle mae'r rhifadur yn llai na'r enwadur. Felly, mae fe'n mynd i fod yn ffracsiwn sydd yn llai nac 1. Ar gyfer ein hail hachos, nawn ni drwco'r rhifau o gwmpas. Felly, far T1 tro hyn, nawn ni roed gwerth o 4, ac far T2 nawn ni roed gwerth o 3. Nawr eto, tro hyn, far T2 yw'r gwerth lleiaf, felly T2 fydd yr amcangyfrifyn diduedd gorau. Ond beth sy'n bwysig i ni sylweddoli yw fod hwn yn ffracsiwn pendrwm. Mae'r top yn fwy na'r gwaelod. Felly, mae'r ffracsiwn yn fwy nac 1. A dyma'r meddylfryd dyn ni'n mynd i fod yn ei ddefnyddio ar gyfer yn henghraifft ni. Dyn ni eisiau gweld beth sydd fwyaf, y rhifadur neu'r enwadur, y rhif ar y top neu y rhif ar y gwaelod. Felly, gawn ni gario ymlaen nawr gyda'n henghraifft ni. Far T1, mi oedd gynnon ni hwnna fel 1/3, sigma sgwar dros 29 dros 25 sigma sgwar. Reit, un o'r pethau cyntaf dyn ni ddim yn hoffi yw'r ffracsiwn o fewn ffracsiwn. Felly, ddim y ffordd mwyaf mathemategol o feddwl ohono fe, ond os oes yna rif ar y gwaelod, be allwn ni wneud yw i symud e i fyny neu i lawr. Felly, mae'r 3 yn mynd i fynd i lawr a'r 25 yn mynd i fyny. Felly, tro hyn, mae gynnon ni 25, 1, sigma sgwed, wedi ei rannu gydag 3, achos bod hwnna'n dod at i lawr, lluosi gyda 29 sigma sgwed. Gawn ni symleiddio hwnna chydig bach. Mae'r sigma sgweds yn gallu mynd. Felly mae gynnon ni 25 dros 3 lluosi gyda 29 yn
87. Ac beth dyn ni'n sylweddoli tro hyn yw bod y rhifadur yn llai na'r enwadur, felly mae fe yn llai nac 1. A gan bod e'n llai nac 1, be dyn ni'n gallu gweld os awn ni nôl i fyny i'r enghraifft yn fan hyn, gan bod e'n llai nac 1, far T1 sydd leiaf. Felly, mae far T1 yn llai na far T2. Felly, T1 yw'r amcangyfrifyn diduedd gorau. Ac fel ydych chi'n sylweddoli, dyn ni'n dod i union yr un casgliad ag y gwnaethon ni wneud yn y prawf blaenorol. Felly, allwch chi ddefnyddio y naill brawf neu'r llall, fe ddylen nhw roed yr un atebion i chi hefyd, ond yn aml iawn mewn arholiad fe wnawn nhw nodi pa un o'r ddau maen nhw eisiau i chi i ddefnyddio.